صباح الخير يا جماعة. صباح الخير. صباح الخير. اليوم حنبلش نكمل نحكي على ال NSAIDs drug. The last time we reached at aspirin. حكينا الاسبرين is the only drug that can be used as irreversible irreversible COX enzyme inhibitor, and we mentioned that it is a potent drug, has different uses. And we reached the slide إنه الاسبرين it can sometimes, if we take overdose of aspirin, this can lead to toxicity. So how can I decrease this toxicity? It depends. إذا الإنسان كان بال early stage of eating أو swallowing these pills، الحل إني أحاول أخفف ال absorption, decrease the absorption. How can I do that? By giving him activated charcoal أو أعطيه emetics أو أسوي له غسيل للمعدة، gastric lavage. Or if صار الدواء already absorbed, I can enhance excretion by making ion trapping، أعمل له alkalization for urine, or I can give him forced diuresis or hemodiuresis. And of course, during his toxicity، مجرد ما تعرض symptoms of toxicity، لازم أعطيه أنا supportive measures زي ال fluid, decrease temperature, bicarbonate, electrolyte, or even glucose. Okay, we have also a drug which are isostere for my aspirin، زي السلفوناميد. شايفين ال sulfonamide؟ Instead of having carboxylic group, we are having an amide group, and when we did so, we got a drug which is a non-acidic drug, stable in aqueous preparation, ما بسبب لنا GI irritation, and can be absorbed in the intestine, and كمان it can enter in higher concentration to the brain. من ناحية effectiveness, it is as aspirin and effective as analgesic and as antipyretic, لكن in relieving the pain and as anti-inflammatory action, it is not that effective. Okay, امتى نستخدم ال sulfonamide؟ When my patient is suffering to allergy to penicillin. We have another drug, it's called diphenacyl compound, and if we look at the structure يا جماعة، في عندي أنا aromatic system في عليها carboxylic group، فبالتالي الشرط الأساسي تبع ال SAR of my COX inhibitor is being found. وفي عندي حلقة البنزين عليها كمان في عندي hydroxy، فبالتالي this part هو الأسبرين تماما. It is عبارة عن أسبرين، لكن parallel hydroxy we put another aromatic system. واحنا حكينا regarding ال SAR بكفيني one aromatic ring and acidic group in the structure، لكن if we got another aromatic group, I will get more better drug or more potent drug. بس اشترطنا انه two aromatic system not to be coplanar to each other. فمشان اتاكد انه ما في عندي coplanar، يكونوا perpendicular with each other, we put substitution 2 and 4 position. ايش يا سوسن؟ Okay. دكتور، عم أقول إنه بعمل fixation substitution. بثبت ال orientation ما يكونوش coplanar، هاي اول شيء. بعدين بعمل لي ال orientation exactly باتجاه اني انا to fit the right way inside the receptor. This drug can be absorbed بال intestine only, not soluble in gastric fluids, and gastric bleeding وال GI upset, they are not common. The half-life longer than aspirin, around 3 times longer. بس my drug has an increase in potency، زيادة a second aromatic ring عملت فيها more potent لأنه ال binding to the receptor has been increased. Okay, difluoronosyl drug. Another class كمان appeared, it is called ال fenamate. ال fenamate شو فكرته؟ If we look at the first aromatic ring, it is عبارة عن aromatic ring عليها carboxylic group، فبالتالي الشرط الأساسي of my structure is being found. عملنا isosteric replacement محل الأمينو، محل sorry ال hydroxy, we put an amino, and this amino I can put substitution عليها. Substitution عبارة عن a second aromatic ring, and it is substituted مرة ب dimethyl ortho and meta dimethyl, or زي ما احنا شايفين بال meclo, it could be substituted by chlor at ortho and methyl at meta position. Okay, فبالتالي this drug بحقق الشروط تبعت ال NSAID. لا كمان مشان اتاكد انه ال two aromatic system ما يكونوا coplanar، we put substitutions on the second aromatic ring. Okay, these are my drug which are كمان potent. ال meclofenamate 25 مرة more potent than ال mefenamic acid. ليه؟ لما ضفنا لها كلور معناته more high lipophilicity for my drug. فإذا بدنا dose for meclofenamate around 25، هاي حتكافئ مع around كمان 250 ملغ. Okay, this drug أو class of this drug, they didn't try to make newer drug منه لأنه ما أعطاني advantage عالي جدا over salicylate. Okay, فبالتالي ما شفنا منه another derivatives as a drug اللي هم the derivatives of anthranilic acid. في عندنا شوية explanation for the SAR. ال SAR احنا مش مطالبين فيه once again لأنه as a chemical class ما دخلوا، يعني ما حاولوا يصنعوا more drugs. دكتورة. آمس. صباح الخير. صباح النور. بالنسبة لل mefenamic acid إنه آخر ملاحظة إنه يعني disinterested لهاي الأدوية مع إنها potent، ليش يعني؟ لا لا، هو شوف، احنا دائما بال drug design او discovery او تصنيع الادويه، اذا انا الدواء اللي حصلته ما كان عنده يعني advantage اعلى من الموجود اصلا، فمن ناحيه صناعيه ما مجال اني اسوي له marketing كويس. فال class ك class، مش الادويه اللي ذكرت، ال class بشكل عام class. ما مش عم بشجعني اني انا اسوي newer drug، فبطلوا يكملوا انهم يحاولوا يبحثوا في ال class ك class، بس هاي هي. Okay، يعني ما يعني انا نفرض انه انا في عندي شركتين بيبيعوا منتج معين A and B، ال B نزل مشان ينافس ال A لكنه ما عم بعطيني شيء plus، وعادة فبالتالي انا مش حستفيد، يعني ما راح اشجع الناس اتركوا الاول وروحوا على الثاني. لا، نفس الشيء صفت اخر شيء، خاصة انه product الاقدم sometimes بعطي more confidence للناس، خاصة نحكي عن الادوية احنا mainly. Okay، بس انا شوف احنا بنحكي جنرال، بس ما بضمن يمكن في بلاد معينة بتصنع بالمصانع عندهم وبتنباع. Okay، مشان هيك حكيت لكم انا ال SAR ما راح اركز عليه regarding this class. احنا بنناقش general SAR for all of the NSAIDs. Okay, we have ال para aminophenols. ال para aminophenols and this class اللي بنسميه له الباراسيتامول او الاسيتامينوفين او هو البنادول اللي احنا عارفين نعرفه as بنادول. This class مش NSAID، ما بتبع عائلة ال NSAID. ليه؟ لأنه مش anti inflammatory drug، ماشي الحال، وما بيشتغل بال mechanism تبعتهم، عنده mechanism مختلفة تماما عن these drug. Okay، لكن احنا بنذكره هون لأنه عنده القدرة to relieve ال pain وال fever زيه زي ال NSAID. Okay، and this class بلش بمحاولات مشان احصل دواء اسمه ال acetanilide. Okay، عملنا acylation for the amino group لل alanine، sorry، and ال acetanilide كمان جربوا منه ال phenacetin. These two drugs, they were toxic، ده كانوا يسببوا لنا مشاكل بال liver. Okay، بعديها اجى scientist حكى يا جماعه، طب خليني اشوف انا ال metabolite of this drug حيكون effective ولا لا. فال metabolite of the acetanilide phenacetin هو الاسيتامينوفين اللي نحن بنستخدمه nowadays. Okay، لما اعطيت ال metabolite جاهز بطل في تاثير على ال liver، ما راح الدواء ما راح ياثر على ال liver. بالتالي this drug is a well known drug being found in the market and it has a good potency as a pain and fever reliever drug. Okay، فاحنا مطالبين as a class today ان نحاول نشوف شو ال mechanism of action of البنادول. ماشي، ما حدا يحكي لي antipyretic او analgesic agent، لا، وين شغال بالضبط this paracetamol؟ Okay، هاي اول شغله. The second thing I would like to ask you about regarding this drug، شو ال dose، toxic dose of this compound؟ 8 جرام دكتور. كم؟ 8 جرام. 4، 8 جرام أظني. 8. Around. 8 جرام باليوم. يعني كم حبة؟ يعني 500 ملي جرام الحبة، حبتين، 16 حبة. 16 حبة exactly تقريبا، بس انه مش باليوم مس. إذا أخذتهم once dose واحدة، dose واحدة. إذا أخذتهم مرة واحدة، okay, if you take it once it can lead to toxicity for my patient، فبالتالي I have to أعطي save that patient، okay، مشان ما يصير في عندي مشاكل عند ال liver. We have another class of drugs, they are called the pyrazole and the pyrazidinediones, okay, and the example عليهم I have ال antipyrine وال aminopyrine, okay, ال antipyrine and ال aminopyrine. شايفين both of them ايش في عندهم بال ring؟ في عندي انا بال ring an amide، 5 membered ring، في عندي amide، صح؟ The amide, and this amide it can work as enol. En, it can be enol، يعني ال double bond تنتقل عند ال nitrogen وال carbon وال oxygen يصير hydroxy، هذا بنسميه enol. لما يصير على شكل enol بيكسب شوية acidity، مشان هيك بصير acidic compound، okay, it become a weak acid. Anyway, aminopyrine وال antipyrine, it is a antipyretic analgesic agent discovered by accident. ال aminopyrine, it is the analogous one، ركبنا احنا amino group on that antipyrine, more potent, longer duration of action، لكن both of them they can produce toxicity, agranulocytosis that can lead to death. So we try to use them locally as otic drops. We have a dipyrone, as you can see. آنس، تفضلي. دكتورة، مو لازم يكون بال structure في عنا ionized group؟ لا لا، بكفيني، بعد شوي حنشوف احنا، بكفيني to have an acidic، خاصة لما ننتقل لل COX 2. Sometimes it is enough to get an acidic group. Okay، هتلاحظوها بعد شوي انتوا لحالكم. Okay, we have a dipyrone. This drug كمان prodrug، حيتكسر once again، كمان مرة برجع ل aminopyrone. This drug مش موجود في أمريكا لكنه موجود في المكسيك. We have also dichlorophenazone. Dichlorophenazone عبارة عن aminopyrine مع chloral hydrate, and it is being as analgesic مع sedation for my patient. Okay. We have also what? شايفين ال enol system اللي على الصفحة، سواء ال pyrazole أو ال pyrazinedione إذا كنت أنا unsaturated or saturated. إذا كان في عندي keto system in my structure، حيصير في عندي ال enol system اللي ذكرناه قبل شوي. Okay, the enol system, it will be found to these drug، بالتالي بحقق نوعا ما من جزء من ال potency. We have the phenyl butazone, phenylbutazone as a drug, as you can see. It is equipotent as antipyrine, more potent than aspirin for treatment of inflammation. لكن سبب لي كمان مرة agranulocytosis, peptic ulceration, bone marrow depression، بالتالي it is no longer is being used. ال oxyphenobutazone, the other drug, it is the active metabolite, equipotent لل antipyrine, less toxic and better tolerated. Okay, we have also ketocusone, which is a drug that can be used as uricosuric agent. شو يعني uricosuric agent in general؟ إنه بيشيل ال uric acid من الجسم. Exactly، مشان أخفف ال uric acid concentration in the body. This drug can help me as well to get rid of these compound. Okay, نفس الشيء sulfonyl pyrazone, it is a uricosuric agent، كمان can be used in Europe. فبالتالي structure with minor modification احتمال يعطيني newer activity rather than analgesic antipyretic drug. We have aryl acetic acid. Aryl acetic acid معناته كم صار المسافة بين حلقة البنزين أو ال aromatic system and my carboxylic group؟ احنا بالاسبرين كانت ال carboxylic group directly attached to the aromatic كم؟ هون صارت 2. 2. It has become a 2. Okay, it has become a 2. And we start to talk about ال indomethacin. It is a well-known or popular drug. And ال indomethacin تصنع على أساس إنه يكون يشبه مين؟ يشبه ال serotonin. Okay؟ ال nucleus تبعته، ال indole nucleus تبعته تشبه السيروتونين، وهو it is a mediator كمان في حالات ال inflammation، ففكروا انه صنعوه as a drug for that receptor. لكن this drug has been working as COX enzyme inhibitor. If we look at the structure، في عندي حكينا ال serotonin nucleus أو ال indole nucleus، بعديها في عندي مسافة كربونة، بعدين ال carboxylic group. Okay، الشرط الأساسي for me in my structure is being found for ال indomethacin مشان أثبت ال orientation in a specific orientation بال conformation المناسب. Okay، شو سوينا؟ سوينا keto group، okay، or carbonyl system، وبعدين ربطنا ال parachlorophenyl system ب أول شيء in a specific or the right conformation أول شيء، بعدين إنه the two aromatic system they are not coplanar, they have to be perpendicular to each other. Okay, this is the indomethacin as a drug. When indomethacin was a successful drug، شو سوينا؟ إيه بال sulindac، بال sulindac مشان أنا أتجنب إنه دواء يكون شبيه بالسيروتونين وما يدخل لل brain، they have removed ال amino group from the cyclopentyl ring وأضفنا double bond at the side chain اللي حتربط between the first aromatic system and the second aromatic system. Okay، فالشرط لساته موجود. كمان عملنا further modification, we added sulfoxide substitution at the second aromatic ring, and we put an meta-fluoro substitution as well for the ring اللي كانت شبيهة بالسيروتونين. Okay, ف this drug, ال Z isomer منه, it has no CNS side effects and causes less GI irritation، لكن مشكلتي بال water solubility, my drug become not water soluble. Okay, فحاولنا شو نساوي؟ نضيف fluoro methyl sulfonyl to increase or enhance solubility ونحافظ على the potency of my drug. ال sulindac, it has to be metabolized in order to get the activity for that drug. Okay, the metabolite is the active form, or reduced form منه it is the active one. Okay, يحكوا لنا only about half the potency of indomethacin in treating inflammation and reducing fever، لكنه equipotent in analgesic activity, and the drug is absorbed as inactive، بالتالي it will be causing less GI side effect. Okay, we are talking about the sulindac as a drug. We have also what? Tolmetin and Zovirax. Tolmetin and Zovirax. This time استغنينا عن ال second aromatic system الموجودة كانت مع ال indole system. Okay, فصار في عندي only the pyrrole being found. كمان a second aromatic system تأكدنا انها مش coplanar by putting a carbonyl bridge between of them, and كلهم مشتقين من ال aryl acetic acid structure. Okay, ال tolmetin as a drug, half life around 60 minutes, and my drug is Zovirax، كمان another drug being found in the market، لكنه بنعطيه في حالات patient اللي allergic to aspirin. Okay. كمان in this category we have الديكلوفيناك أو الفولتارين، ديكلوفينات الفولتارين اللي في منه ال salt سواء بوتاسيوم أو صوديوم. And it is a very popular NSAID drug. كمان مرة this drug, as you can see، رجعنا لإشي شبيه بال anthranilic acid. As you can see، بدل ما يكون في عندي أنا hydroxy, I get an amino، وال amino in order both aromatic ring not to be coplanar, we put dichloro substitution to my structure. بالتالي my drug عنده good solubility. Okay, this time الديكلوفيناك ليه مشهور أكثر من غيره؟ لأنه غير إنه بس بيسوي blocking for ال COX enzyme، كمان it can block lipoxygenase enzyme. ماشي، فأنا أثرت على أكثر من pathway of inflammation. ماشي الحال. This is regarding my drug. بالتالي الناس بتفضله to be used anti-inflammatory more than being used as analgesic. Okay يا جماعة، هذا بيميز الفولتارين as anti-inflammatory لأنه it is more potent, it can block other types of enzymes زي lipoxygenase enzyme المسؤول عن تصنيع other inflammatory mediators inside the body. طيب، شو الاختلاف بين البوتاسيوم والصوديوم؟ ايه؟ بحكي ال lipoxygenase دكتورة اللي بيعمل hydroxylation. Exactly، اللي بيعطيك ال leukotrienes والتانيين من ال inflammatory mediators. Okay okay، ليه في عندي صوديوم، ليه في عندي بوتاسيوم؟ شو الفكرة؟ مين more potent؟ البوتاسيوم. دكتورة اثنيناتهم salt، بس يمكن إنه يعني الصوديوم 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 دكتورة بيأثر على أمراض الضغط يعني أكثر كمان. أيوة. مثلا البوتاسيوم على القلب حسب الشخص يعني ممكن، ما بعرف. Exactly كلامكم. They are fast duration. هاي كمان studies ذكرت الحكي كمان إنه مين فيهم بصير له اكشن أسرع، بس بال net results عند ال receptor they are similar. لكن زي ما حكيت يا جماعة، إذا مريض أنا عنده hypertension ما بنفع أستخدم له الصوديوم عشان ما أسوقش ال picture. مريضي عنده heart problem ما بنفع أستخدم البوتاسيوم as well. Okay، أول ما نزل الديكلوفينات البوتاسيوم عملوا له دعاية منيحة ونزلوا يمدحوا فيه كأنه أبصر شو كان ال Voltfast، but truly لا، both of them they are similar in their potency and لازم أنا I take them with a precaution إذا في عندي أنا cardiovascular problem in general. كمان أنا شفت بال market في فوار، حدا فيكم شافه؟ فوار ديكلوفينات بنحله وبيشربوه، سمعتوا فيه؟ مين بيشتغل صيدليات؟ Voltfast، Voltfast ولا لا؟ لا لا مش Voltfast. فوار. بكون ثابت بالسوق، شفتوها هاي؟ فولدك، فولدك يمكن. السعودية صح؟ مش عارف. أظن السعودية فتحت، بس سيء جدا لأنه بيساوي severe GI irritation، عرفت؟ فإحنا بغض النظر سواء كان salt أو كان هم على اعتبار إذا أنا سويته هيك يمكن يكون absorption ionization أسرع، بس لا، all of them they are similar in their potency and activity as well. حكينا مشهور أكثر as anti-inflammatory لأنه دخل عندي على الخط جديد another enzyme مسؤول على inflammatory process inside the body. Okay، إيش كمان في عنا؟ Once again أنا regarding ال SAR of a specific class بضطر نركز عليه، لكن you have to know the general SAR of all COX enzyme inhibitor. Okay، مش حندخل فيه in any details. We have another class كمان، ال aryl propionic acid، aryl propionic acid، and the best classical example عليهم هو الايبوبروفين. Okay، بحالة الايبوبروفين احنا شو في عنا؟ في عنا حلقة البنزين. Okay، I have benzene ring، في عندي كمان aryl propionic، propionic يعني كم ال distance المفروض تكون؟ 3 كربون. 3 carbon. Okay، بس هون عندنا اياها بالايبوبروفين it is a branched one، it is a branched one، فبالتالي كانها شبيهة في 2. Okay، and I have aromatic ring وفي عندي carboxylic group is being found، and also what، بدل ما يكون عندي a second aromatic ring شو حاطين احنا؟ We are putting isopropyl. Okay، فصار في عندي two enantiomers، ال S وال R، ال S وال R. يحكوا لنا the active one is the مين؟ ال S. In the S isomer، in the S. Okay، and some study claims إنه ال R بتحول لل S to be active. Okay، أو sometimes مش شرط إنه يتحول، هحصل as a drug. And other claim إنه بال in vitro both they are identical in their potency. Okay, this is regarding my drug. ف these are ANAC. كمان الايبوبروفين is effective drug, well known drug being found in the market as analgesic agent، صح؟ When ibuprofen was a successful drug، okay، زي ما احنا شايفينه، كان بنباع as a racemate، ما عندوش second aromatic ring، عندنا secondary butyl، نعتبرها اعتبروها butyl لانهم عدوا الكربون اللي بتربط between ال tertiary butyl ال isopropyl مع ال ring، اعتبروها part of my structure. Okay، بالتالي اعتبروا انه الدواء less likely to become potent as a drug لو بدي اقارنه ب other drugs لانه ما في aromatic ring. Okay، بس it is effective drug فعليا in the market. They try to replace the butyl group with another benzene ring زي ما احنا شايفين بال flurbiprofen, another one, and this time مشان ما يكونوا perpendicular to each other أضفنا what؟ We added a fluoro substitution. This drug is being found as topical preparation ophthalmic, for ophthalmic use. We have ketoprofen, ketoprofen, and this time ربطنا two aromatic system with a keto group without need for any substitution at this at the ring, and we got a ketoprofen drug. Okay, and this drug is a potent drug being found. كمان عنده a new use, it can inhibit the leukotrienes. Okay, it can inhibit leukotrienes in the inflammatory processes for the patient. Okay, ketoprofen اسمه. I have a keto group in my structure. We also, there is a suprofen, and this one بدل ما أحط a second aromatic ring, I put a thiophene ring. Okay, a thiophene ring. لكن this drug سبب لنا toxicity، فبالتالي هو مش موجود في ال market. ال fenoprofen as well. We ما slide. اصبر شوية يا هيثم. ماشي ماشي. حيبين عندك أكيد إن شاء الله. We have ال fenoprofen. It is less potent, and as you can see بال fenoprofen two aromatic system بدل ما شبكناهم ب keto, we match them with an oxygen. Okay, with an oxygen. بالتالي it can be used mainly as analgesic, antipyretic, لكنه مش as anti-inflammatory agent. Okay. We have also ketorolac drug, which is similar for my what? لل indomethacin. Okay, لأنه صار في عندي ال pyrrole system in my system, and كمان it is a derivatives of aryl propionic acid groups. Okay. كمان بنفس ال class يا جماعة we have النابروكسين. Naproxen is a well known drug, and this time شو اللي تغير عنا؟ شو رأيكم؟ شو تغير عندي بال structure؟ دكتورة، صار planar. Two aromatic ring، ما ضل في بيناتهم مسافة دكتورة. بالضبط، الشرط اللي كنا بشرطه زمان نحكي لازم التنتين يكون بيناتهم او يكونوا مش coplanar, they have to be perpendicular on each other. They become one unit this time. وبالرغم من ذلك انهم they are naphthalene units صاروا, but still my drug is an active drug. Okay, naproxen, it is a well-known drug being found in the market effectively. امتى بيستخدمون النابروكسين؟ استخدامه اكثر شيء؟ النابروكسين في اللي عنده مشاكل بالمعدة، ulcer. لسه يا هيثم، في عندي carboxylic group. ماشي، بس انه هو يعني first choice في اللي عندهم مشاكل بال يعني بال GI. GI tract. واللي عندهم heart كمان يكون safe أكتر. عندهم heart. طيب، do you think this drug is potent as what, analgesic ولا anti-inflammatory بيستخدموه؟ Anti-inflammatory بيستخدموه. بنصرف لفترات طويلة analgesic. اللي عندهم روماتيزم. Analgesic. لما بحكي inflammatory بشكل عام. لما بحكي روماتيزم معناته anti-inflammatory، انتوا هيك بتحكوا لي. صح؟ بس كمان it is a good analgesic agent، بيستخدم as well. Okay, it can be used as analgesic good agent. Analgesic. Good analgesic, and it can be given mainly بنعطى بال pregnant woman ولا لا؟ ما بعرف safety profile تبعته naproxen. بال pregnant لا، ما ظنيت بيعطوه يعني بالاشهر الاخيره ممكن تاخذ ال pregnant، بس هي بالعاده لا، ما بيعطوه بنعطى، صح؟ بعد الولاده، يعني عاده بلاحظ after birth، after birth، مزبوط. في عندنا another drug شبيه في اسمه ال carprofen, and this one is a veterinary analgesic agent being found in the market, and the oxaprozine, another one كمان being found, and as you can see I have a unique side chain، لكن محتفظين هو الوحيد، شايفينه هو الوحيد انه ال propyl مش branched، ال propyl straight chain aliphatic، ومع هيك it is an effective drug being found in the market. شكله شوي غريب عن الثانيين. Okay, we have كمان ال oxicams، ال oxicams as a drug, and look at their structure. ال oxicams, as you know, they are non-carboxylic acid NSAID. Okay, non-carboxylic acid NSAID. من بدايتهم لما اكتشفوا these types of drugs بلشت فكرة ال COX-2 inhibitors. Okay، بس anyway this class شو في عنده؟ في عنده en ol hydroxy. Okay، في عندي شايفين aromatic ring، بعديها ال ring اللي جنبها فيها sulfonamide linkage، صح؟ فيها sulfonamide group. ال sulfonamide group هاي in cyclic structure. This cyclic structure في en ol system، en يعني double bond، ol في عندي هيدروكسي المقصود فيها. Okay، enol system هذا اعطاني acidic group اللي بدنا اياها to bind to the receptor. ال second aromatic ring اللي اعتبرناها ال bulkier 1 اللي هي ال pyridine، اللي هاي ابعد ring، ال pyridine بال piroxicam. اما بال meloxicam حطينا محلها ال thiazole ring، حطينا محلها ايش؟ Thiazole ring. These drugs صحيح انهم potent واعتبروهم good drug، لكن سببوا لنا كمان مرة مشاكل in the GI tract. Okay، ماشي يا جماعة؟ These are the two drugs of called oxicams drug. شو فيهم؟ فيهم sulfonamide moiety. Okay، we have miscellaneous drug that can be used as anti-inflammatory drugs, and we have etodolac. Okay, and it is bioisostere لل aryl propionic acid, as you can see 50 مرة more potent than aspirin in inflammation، لكنه 33 ثلث ال potency as indomethacin. GI profile is good for this drug. ال nabumetone, this is a non-acidic drug that can be converted ل the compound اللي جنبه ال 6 methoxy 2 naphthalic acid drug. Okay، اللي شبيه في عائلة النابروكسين أو بعطيني ال naproxen drug as well, which can be less GI irritant agent as well. We have كمان بما احنا نحكي عن inflammatory processes inside the body، فبإمكاني أذكر أدوية صحيح هم مش عندهم نفس ال mechanism as NSAIDs، لكن they can be found as anti-inflammatory drug. من ضمنهم I have ال olsalazine. Okay، ال olsalazine أو mesalazine، ال mesalamine drug. زي ما احنا شايفين تحت المركبات اللي مرسومة عندي تحت عم ترتبط two aromatic rings with each other with an azo group. Okay، عم نربطهم with an azo group. This drug لما بصير له reduction by البكتيريا in the intestine هيعمل release لوات؟ ليعطيني release of salicylic acid in the intestine. فبالتالي it can be used as anti-inflammatory drug for my patient. Okay، بحالات الأمراض اللي زي ulcerative colitis أو Crohn's disease، these type of diseases، المشكلة عندي بتصير إنه for unknown reason، okay، بصير في عندي inflammation بالمكان، inflammatory process تبلش بال GI tract. ساعتها إذا بلش عندي inflammation ال cells حيصير لها destruction، بالمقابل كمان البكتيريا هناك بتبلش تصير تعمل infection. ف my patient suffers from a lot of pains regarding his disease. فمشان أخفف ال inflammatory process اللي بتصير بال intestine بحاول أعطي local drug، and مشان أتأكد إنه دواي رح يشتغل بال intestine ما رح يصير له absorption، نعطيه على شكل إيش؟ أو ما يصير له حتى absorption بال stomach، بعطيه على شكل azo product. فال azo product بال intestine بصير له reduction، وبالتالي it can work locally مشان يخفف لنا inflammation for my patient. We have also what? We have ال COX-2 inhibitor اللي هم ال selective. Okay? These types of drug تفرجوا عليهم، اعطونا رأيكم فيهم يا جماعة. First، في عندي acidic group واضحة؟ لا دكتورة. We don't have that acidic group being found. بإيش مشتركين بال SAR؟ دكتورة كلهم عندهم سلفوناميد. كلهم فيهم phenyl sulfonamide، exactly. يعني لا rivaroxaban فيها سلفون بس مش سلفوناميد، مش sulfonamide. Okay، كلهم فيهم ال connecting ring اللي بالنص هاي جاي، it could be what؟ It could be هي ال extra space صح؟ مشان لا شوفوا انا في عندي شايف ال aromatic ring هاي اللي مايله لتحت، هاي for extra space. Okay، مشان اتاكد انها رح تدخل to the extra space او ال fitting انه يدخل لهناك. ماشي الحال؟ So this is regarding the COX-2 inhibitor. They have most of them, they have sulfonamide أو sulfone group I have five membered ring جاي بالنص، لو جينا نناقش ال site تبعهم it could be pyrazole, it could be isoxazole, it could be a furan ring، كلهم possible in my structures. Okay, and finally I have a second aromatic ring. It could be para substituted with a methyl or methoxy, or could be unsubstituted. ماشي الحال؟ كلهم فيهم سلفوناميد، بالتالي they are weak acid drugs, and all of these drugs they are being، الوحيد اللي مش acidic اعتبروه rofecoxib، كلهم being found in the market. مين اللي انسحب من ال market يا جماعة؟ هو ال Vioxx اللي هو rofecoxib. Rofecoxib, exactly. بالاول ما نزلوا drug عنا بال market كانوا ال Vioxx وال Celebrex، they are very popular drug، ونزلتهم شركتين مختلفين، فكان التنافس بيناتهم جدا عالي بال market وكانت ارباحهم منيحه. And these drug يا جماعه they are potent analgesic agents كمان، analgesic anti-inflammatory drugs as well. شغلهم كثير ممتاز، لكن شو المشاكل ال Vioxx in general؟ أول دكتورة ال COX أول شيء ال COX مأثر على ال heart كتير، إنه أول شيء عملوا له دعاية إنه بطل في GI، بعدين إنه صار انتبهوا إنه في side effect على ال heart. إيه، احنا وين ما في عندي COX enzyme يا جماعة، وين ما في عندي COX enzyme شو طبعا حيصير في عندي احتمال side effects. فاحنا في عنا ال COX enzyme 2 موجودين في اغلب من مكان، زي ال kidney وال platelet، اذا فاكرين انه بيشتغل role protection بال kidney. Okay, and they found انه في ناس it can lead to myocardial infarction نتيجة انه بطل في عندي inhibition لل platelets aggregation as well. لكن ال COX inhibitor غير انهم بيشتغلوا as anti-inflammatory, they could work as a choice to treat الألزهايمر disease، أو حتى كمان إذا فاكرين لما أخذنا ال cancer الفصل الأول بمنعوا ال migration of the tumor cells، بالتالي ما بصير في عندي metastasis، أو sorry ما بصيرش عندي metastasis or angiogenesis for the cancer. Exactly, okay, exactly. اللي صار إنه هحكي لكم إياها لأنها صراحة ال mechanism is very long. Okay, حكينا ال endothelial cells express COX2، ال platelets express COX1. Okay, فال rofecoxib بيشتغل على ال COX2 selectively. Okay, فبالتالي حيسمح بال over production of thromboxane A2 الموجود بال platelets. Okay, thromboxane that is being released from platelets يسبب لنا vasoconstriction and platelets aggregation. Okay, وال prostacyclin is released by capillary endothelium causes vasodilation، بمنع platelets aggregation. فالمفروض هذا ال balance احنا ما نلعب فيه. لما نعطي ال inhibitor شو بصير؟ بصير imbalance between the two، بالتالي thromboxane حيصير له more action. Okay, and بالتالي احتمال يصير في عندي myocardial infarction mainly for the heart اذا ال platelets تجمعت هناك. Okay, عشان هيك صار في عندنا تحذير. فعليا هو فعليا most of او كل ال COX 2 المفروض يشتغلوا in this mechanism، لكن في شركات احترمت حالها وتحملت انها هي تخسر الارباح، وفي شركات لا، بالنسبه لها it has to get ال money. لكن كمان they were clever، اعطوا تنبيه انه يا جماعه اي مريض عنده مشاكل بال heart it is not advised to give him such a medication. ماشي الحال؟ ادويتي كمان شوفي بال structure تبعها، ايش شايفين بال structure؟ سلفوناميد. شو بخصوص السلفوناميد؟ احنا كل الناس بتتحمل انها تاخذ ال drug في allergy. Exactly. Allergy. بالضبط. يعني ما بنفع انا اكون مبسوط على دواي وانه شايفته ممتاز واروح اغامر اعطيه ل certain population اسبب لهم مشاكل. لازم هاي ال precaution كلها نكون احنا منتبهينها when we try to give the drug for the patient. فمعناته انا في عندي side effect related لل mechanism، احتمال تؤدي لي لل platelet aggregation and toxicity. في عندي side effect related for the structure this time and in certain population of allergic people. احنا من الناس sorry، احنا من الناس بنتساهل جدا في في توزيع ال NSAID، يعني اي ناس بيشكي حوالينا من اي وجع نحكي له خذ ال tablets اللي معي. Okay، فالمفروض انه انا اكون واعي enough in order when I release a drug انتبه شو ال case اللي انا مقابل لها. Okay يا جماعه، في اي سؤال regarding this talk؟ And of course لما طلعوا ال Celebrex وال Vioxx كان يعني بالبدايات كانوا يستخدموا as analgesic agent ممتازين لل cancer patient، قبل يكتشفوا انه this drug is could be good to help to reduce the spreading of the cancer. ماشي الحال؟ Okay. By this we conclude the NSAIDs. Next time حنبلش مع عائلة ال cardiovascular system as a whole، وعلى الأغلب يمكن نبلش مع ال diuretic agent. Okay. With the diuretic agent. And كمان رح نطالب إن أنتم تكونوا محضرين ال diuretic. Diuretic نوعا ما المفروض subject بسيط and it needs a good follow up from you مشان نفهم إيش ال mechanism. Okay. في أي سؤال؟